Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уй кунӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсем унта ҫӗнӗ техника туянма калаҫса татӑлнӑ. Ҫавӑн пекех хресченсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе явнӑ. Тӗплӗнрех Оренбургра ӳкернӗ сюжетра. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗ технологисем, хресчен ӗҫне ҫӑмӑллатма тивӗҫ техника, тытӑмри мӗнпур ҫӗнӗлӗхпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уй кунӗнче паллашма май пулчӗ. Пиллӗкмӗш форум кӑҫал Оренбургра иртрӗ. Михаил Бабич полпред хӑйӗн сӑмахӗнче ял хуҫалӑхӗ регионшӑн экономика тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, социаллӑ пурнӑҫ енчен те питӗ пӗлтерӗшлине каларӗ. Халӑхӑн 30 проценчӗ ялта пурӑнать. Оренбург вара сухалакан ҫӗр калӑпӑшӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш, Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑнта. Ку ӗҫлӗ курав. Комбайнсемпе тракторсем кунта тӳрех хиртен килнӗ. Пурӗ куравра Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи 90 техника тӑратнӑ. Вӑл шутра Шупашкарта кӑҫалтан кӑларма пуҫланӑ Агромаш комбайн та. Пӗтӗм тӗнчере мӗнле технологи пур, мӗнле техника пур, сухаламалли, ҫӗре хатӗрламалли, акса хӑвармалли, ҫавнашкалах выльӑх апачӗ хатӗрламалли веҫех пур. Вӗсем кунта хирте ларса анчах мар, ӗҫлесе кӑтартаҫҫӗ. Мӗнле выльӑх апачӗ хатӗрленӗ техника ӗҫлет, мӗнле ҫӗре хатӗрленӗ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗрпе ӗҫлекен ҫынсен май пур вӗсене тытса пӑхмашкӑн. Калӑпӑр, утта халӗ ятарлӑ хутаҫ ӑшне чӗркеме сӗнеҫҫӗ. Кун пек вӑл пахалӑхне туллин упраса хӑварать. Ҫапла майпа ҫуркунне енне те выльӑх-чӗрлӗхе тутлӑхлӑ апат ҫитерме май пур. Чӑваш Республики те хӑйӗн экспозицине тӑратнӑ. Михаил Игнатьев регионта пӗчӗк хуҫалӑх формисем аталаннине палӑртрӗ. Вӗсем ял хуҫалӑх ҫимӗҫне туса илес енӗпе ҫеҫ мар, тирпейлекен промышленноҫра та вӑй хураҫҫӗ. Пурӗ Оренбургра республикӑри 10 предприяти килнӗ. Хуҫалӑх ертӳҫисем ҫӗре кӑпкалатакан виҫӗ хатӗр туянма калаҫса татӑлнӑ. Сӑмах май, кунта дилерсем мар, техника кӑларакан предприятисем килнӗ. Ҫавӑнпа та хака самай чакарма май пур. Эпир шутларӑмӑр ӗнтӗ, тӗл пултӑмӑр, тӗрлӗрен ӗҫлӗ калаҫусем пулчӗҫ. Ҫак посевной комплекссем те пӗр вӗсене туянасшӑн. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӗрлӗрен тракторсене те хуллен-хуллен улӑштарса пымалла. Вот Джандир тракторсем пур кунта, кейссем пур. Вот пирӗн тӗллевсем пур. Хамӑр республикӑна ҫак пирӗн хамӑр хуҫалӑхсене ҫав техникӑна малалла туянасси. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусене вара ларура сӳтсе яврӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче юлашки ҫулсенче типӗ ҫанталӑк тӑрать. Эппин хуҫалӑхсен мелиораци тытӑмне аталантармалли майсене тишкермелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров хресченсем валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ регионсенче тытӑнса тӑнине, ҫӗр ӗҫченӗсем патне туллин ҫитейменнине каларӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене вара кредитсене вӑхӑтра саплаштарманни канӑҫ памасть. Субсидин процент ставки те пӗринде пирӗн республикӑна ҫитмест. Паян куна 162 миллион тенкӗ яхӑн. Но унсӑр пуҫсӑр ҫӗнӗ кредитсене субсидировать тумаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку вӑл питӗ пысӑк проблема тес. Мӗншӗн тесен кредитсене ял хуҫалӑх предприятийӗсем сахалтарах илме тытӑнчӗҫ. Кредитсемсӗр вара ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме май ҫук. Ҫакна ҫӗршыв ертӳҫисем те, ял хуҫалӑх предприятийӗсен пуҫлӑхӗсем те ӑнланаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн йышши форумсенче пӗрле пуҫтарӑнса мӗнпур майсене тишкерме тата йывӑрлӑха татса памалли ҫул-йӗре палӑртма май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.